Tervist, mina on Rauno ja täna hakkab teine päev peale. Vilman kontuurist. Ja Melissa. Taevas. Ja nagu jälle 3 suurt firmat, Greater Union, kontuur ja Taevas. Ja nagu te ilmselt kuskilt ka juba lugeda saite, aga ühesõnaga võtame kiirelt kokku, mis teisel päeval toimus. Et oli väga pikk päev, üldiselt kogu päeva selline põhitemaatika oli purpose in brands, ehk siis et brändid, millel on selline võib-olla suurem visioon ja mingisugused hoiakud ja tõdemused. Otstarve. Ja kohe hommikul alustasime siis väga põneva talkiga või siis kokkuvõttega sellest, kuidas loodi Rooma film ja missugust tulemust selle filmi siis nii-öelda välja tulemine üldse lõi ja tegelikult sellega muudeti kogu maailmas kõikide kodutöötajate sellist ütleme siis sotsiaalsüsteemi, et kuidas neil kindlustused tekivad ja nii edasi ja see oli nagu niivõrd suur mõju kogu väga suurele sellisele kogukonnale, et siis nad arutlesidki, kuidas üks film võib mõjutada tegelikult palju kaugemale, ehk siis, et nad kuidas kunst võib enne mõjutada. Ja kutsutigi siis üles tegelikult leidma neid kunstnikke, kes suudavad teema kuidagi tõstatada ning samal ajal koostöös kas siis meediafirmadega või selliste publishing firmadega just leida need õiged organisatsioonid, kellele siis tuge pakkuda, et tulevikus võib-olla ongi kõikidel brändidel roll või loodetavasti kõikidel brändidel roll tegeledagi selliste asjadega, mis muudavad maailma paremaks ja ilusamaks kohaks. See oli selline võib-olla tuumik. Ma käisin mingi väga lahedal seminaril, pidas Edelman, see on siis Richard Edelman on selle omanik ja siis ta oli võtnud kaasa ühe arhitekti ja kelle nimi on Thomas Heatherwick, kes tegi sükest hästi teistsuguseid maju ja disainis avaliku ruumi ja avaliku ruumi mööbleid ja on teinud üks Google'i kontori siis kuskil Mumbaisse hooneid, siis Kaplinna ja siis ja põhisõnum oli siis selle Richard Edelmani poolt oli siis see, et inimesed on, ja miks üldse selle arhitekti kaasa võttis siia ja esinema kutsus oli see, et kuna praegune ajad on imelikud, inimesed jagunevad kaheks, et kes kuulavad neid uudiseid, teised kuulavad neid uudiseid, meediat usaldada ei saa ja siis on vaja kohta, kus inimesed saaksid kokku ja tunneksid ennast nagu ühtemoodi hästi, ja Edelmani sõnum oli, ja ta kordas seda mitu korda üle, et brändid peavad andma inimestele usaldust, et kui bränd on usaldusväärne, siis sellises nagu hektilises maailmas, kus midagi nagu ei tea, keda usaldada, siis need brändid, kes nagu mõjuvad usaldusväärsena ja siis nagu suudavad usaldust tekitada, et nendel on väga hea aeg praegu. Ja just lõppes ka Gucci selline jutuajamine siin ja Gucci'ga täpselt samamoodi, et nad tegelikult leidsidki, et tuleb tõstatada teemasid, mis on võib-olla ühiskonnas tähtsad, eriti tänasel päeval selline igasugune inclusion ehk siis, et erinevate rahvuste ja nahavärvide ja tõdemustega inimesed peaksid rohkem koostööd tegema ja neil oli selline päris tõsine siin kollaps vahepeal jaanuaris, ma sain aru, kus siis kasutati ühe Dan Daperi stiilis tehtud jaki nagu looki ja sellest siis ütleme nii, et nagu nad ütlesid, internet väga kiiresti reageerib ja kui nemad sellele ei oleks reageerinud, siis oleks nad kaotanud väga palju võib-olla enda usaldusväärsust ja nad suutsid õigel ajal hüpata siis sinna vahele ja alustada tõelist nagu vestlust nii firmasiseselt kui ka väljapoole näidates, kuidas siis nagu tõstatada ikkagi nagu neid inimesi, kellelt siis kunagi inspiratsiooni on saadud esile ja sellest sündis väga vägev koostöö, mida on siis juhitud juba 2 aastat. Aga lisaks veel oli Droga 5 ja Accenture'i süke päris lahe jutuajamine teemal, kuidas tänapäeval siis nemad enam võib-olla ei servigi klienti ja tema otsest vajadust kuidagi moodi läbi lihtsalt loovideede ja content'i tootmise, vaid nad proovivad leida lahendusi, kuidas tehnoloogia ja loovusega toodet või teenust edasi arendada ja nad on sellega saanud hoopiski kuidagi selliseks põhipartneriks või selliseks väga tugevaks osaks kogu kliendi siis, ma ei tea, toote ja brändi arengus, et ei olegi ainult enam kommunikatsioon. Jah. Ja ma lihtsalt mõtlema, et tegelikult üks teema ju vaata, mis veel läbi käis, oli ju see nagu bränd ja tema inimlikkus.
Jaa. et oli see Bud Light, vaata. See show oli ka. Bud Light selles mõttes oli väga hea, et tüübid näitasid nagu ilusti graafikut, kuidas ja ei häbenenud öelda, et inimesed hakkasid rohkem jooma. Jah, täpselt. Ja nende reklaamid olid klassikaliselt sükesed head ja näiteks ja üldsegi mitte nagu igavad, et kõige mind ajas nagu ilgelt naerma üks sihukene reklaami, nende üks aktsioon, kus nad valisid välja Ameerika kõige viletsama Ameerika jalgpallimeeskonna, mille nimi oli Cleveland Brown ja siis Browns ja siis ütles, et juhul kui see võistkond võidab, siis saavad kõik tasuta õlut. Ja siis neil oli, ja selleks läks aega 365 päeva ja see kampaania oli kogu aeg üleval ja neil see ei läinud midagi muud maksma, kui 10 külmkappi, mis oli siis lukku pandud ja inimesed ootasid, et millal see... Aga mõju oli nii võimas. Ja see oli nagu nii haigelt aljakas ja siis lõpuks see võistkond, kes kunagi olnud võitnud, siis võitis ja siis need kapid avati. Ja muidugi see meedia siis melu oli siis nagu väga vägev tänu sellele. Ja noh, ma ütlen väljaminek, tegelikult on null, sellepärast, et õllet tuleb nii külmas hoida. Siin ju üritusel pakuvad ka tasuta. Jaa, kusjuures siin on jah nagu siin sama Bud Light on tasuta siin. Võib-olla seal kokkuvõttes oli see hästi oluline, et nad nägid, et nad pidid hästi lähedal astuma inimestele, kultuurile ja sellele, mida inimestele päriselt meeldib teha ja vaadata. Aga see üksegi veel see, et kuidas baaris, kui sa küsid Bud Light, siis see baarmani ei saa aru, siis tuleb öelda Bud Light. Ta saab aru. Ta küsib, I have never seen this beer anymore. This beer before. Aga Ameerikas ütlesid kõik Bud Lighti avamise kohta dilli-dilli. Ja, see on nende et nad muutsid nagu võib-olla klassikalise reklaami contendi tegemise hoopis üheks pikaks seeriaks ja vaata nad lõid põhimõtteliselt Game of Thronesi kõrvale enda Game of Thronesiliku Budi sellise Bud Nighti ja kõik inimesed hakkasid sealt vaata igasuguseid väljendid ja asju üle võtma, mis tegelikult vallutasid kogu nagu Ameerika, mis oli kultuuriliselt jälle mõjus nagu nii suurena ja seal jällegi nad näitasid, kuidas see mõjutas nagu müüki ka, et see lugu oli palju pikem kui võib-olla mõned sekundid, mida me tavaliselt oleme harjunud tarbima. Aga me visatakse välja ju, ma olen kõige viimane. Aga noh, mis ka inimlikkus. See, mis tänase päeva, ma arvan, see märksõna on. No põhiasi, et purpose peab olema, teeme brändidega midagi sellist, mis läheb korda ka kõikidele inimestele meie ümber. Ja murrame stereotüüpe. Võib-olla kõikidele või ma ei tea, võib-olla väga väiksel. No lähme murdma. Me lähme ka murdma stereotüüpe. Me lähme murrame stereotüüpe, jau.